Five, four, three, two, one, go. สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2569 แล้ว เดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงาน แล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ กับผมก็ขอแนะนำตัวเองก่อน แล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ กับผมชื่อธีรพันธ์ นงสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ ปัจจุบันนี้อายุ 39 ปี ประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ นงสกุล Channel ครับ เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2569 พิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีสวดพระอภิธรรมศพพระอธิการทอง ชินวังโส อายุ 75 ปี พรรษา 30 อดีตเจ้าอาวาสวัดเงื้อวิชัย ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ณ วัดเงื้อวิชัย ตำบลห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง แล้วซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันแล้วก็เวลาดังกล่าวแล้ว ก็ผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพ จัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสมบูรณ์ แอสซิลไปได้ด้วยดี สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชิ้นนี้กับผมก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไป กับผมก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่องธีรพันธ์ นงสกุล Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผมธีรพันธ์ นงสกุล สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ Namo sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā Abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo tasmiṃ samaye aññepi vigatapaccayo, avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Vajīvare manohare santike pāṇahattena vā asantatikā pāṇahattena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā anekadussānaṃ aggātadussaṃ pañcuppannadussānaṃ sabbaṃ dussaṃ khamantu no dhammena. ເຈົ້າອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນໃນຄ່ຳຄືນວັນນີ້ ທຸກປະຊຸຕອນເຖິງຍັງຈິດຕະດວງວິນຍານຂອງພະອະທິການທອງ ທິນະວະໂລ ເປັນອັນຢາກຈະນຳອຸທິດສ່ວນບຸນສ່ວນກຸສົນ ເພື່ອພະສົງອະນຸໂມທະນາເປັນພາສາບາລີເປັນລຳດັບຕໍ່ໄປ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammā vā.